aquí empieza el video. Te cobro 700, ok. Como tenemos leñita en exceso, no debemos de tener frío. Ya entendí, usted ya tiene... Mira nomás. Para ir. En nuestro caso es un referente. Mira nomás. Carnita, pero ya nadie quiere. Frijolitos charros. Y todavía hay más carne que pasar, pero esa ya se guarda. Ahí hay más leña. Ahorita no se acaba nada. Y ahorita ya es la hora del café. Pero ya la deberías de tener. Desde el momento en que ya supuestamente te llenan los servicios y todo, Aquí está Doña Vero cargando a su hija. Cargando a la bebé. pagas El bebé, ¿dónde está? Cac. ¿Gusta el saludo? Ah, y el 27 la fiesta de Van. Es que como para Aquí suscríbanse al canal de Huevos al Gusto con Arnoldo de Pesquería. Les voy a decir aquí un secreto. Creo que va a haber mariachi para Vané. Aquí está la camioneta de la novia de mi hermano, el que vino de Milwaukee. Aquí está el carro de mi prima. Acá están mis dos hermanos. Ese es mi hermano el grande y este es mi hermano también que me va. Estos dos son mis hermanos. Este es el que viene de Estados Unidos. Bueno, yo también tengo si les interesa. Pero es la hora del café. Rosca de Reyes, ya hubo carne, pollo, frijoles. Les voy a decir el menú. El menú de la fiesta de Vane. Discada de chicharrón de la Ramos y frijoles con veneno bañados con asado de puerco. Así como los que dan en el Gran Pastor, en el Rey del Cabrito. Así mero. Meramente así. Por leña no paramos. ¿Qué horas son ahorita? ¿Qué horas son? Sí, son las 10:46. Ah, 10:46, pero como ya está haciendo frío, déjenme enseñarles. El mismo día. Ya está haciendo frío. Hoy no ha sido Ah, está chida esa. ¿Cómo le hiciste para que hiciera eso? Está chido eso. A ver, enseñan aquí. Es que ellos traen iPhone. Yo no. Estos traen iPhone 14, estos dos. Pero ella tiene que tener ficha de pago. 309, más te damos 309. No, yo no. A mí Hace cuenta que está No en soltado de madera con churros. Miren, ¿Has cortado churros con Cruz Ruiz Cortines? estoy enseñando los teléfonos. Está No, ya es mucho. Oye, pues casi lo sacamos. ellos da a la Igual y a nosotros no la dieron para enero. Mira nomás. Yo, bueno, el trámite lo hice ¿Qué tal está el calorcito? Muy en bien. septiembre, hice lo de la visa. Oye, Lucia, pero es que para darte la cita tienes que hacer el pago y si no lo has hecho, si ella no te ha generado... Y ahí está el buzón esperando las demandas. $180 hay que pagar. Entonces no te la sacó, no te dio a ti, no te dijo. Todavía quedó rosca. No tienes eso. No tienes eso. O sea, no te sacó nada. Ella me dijo, se están tardando un año. Pero tienes No, que pero pagar tiene para que muy te buenas den fotos el con muy buena cámara. Para que la fecha vaya caminando. Oye, me gustó mucho su cámara de él porque como que agarra panorámico todo. Pero es panorámica. ¿A poco agarra mejor que el Samsung? Que el iPhone. Veo más panorámica esa cámara. Como más Es que panorámica. estás en el aire. Es que ahorita no tienes nada. Haz de cuenta que no tienes nada. Sí, desconozco eso. ¿Estás normal? Sí. Porque eso teniendo el pasaporte mexicano te pones a sacarte aquí está el otro. Sí, eso es lo que trae aquel automáticamente. Eso no lo hace. Pues independientemente ya te da las cosas, pero no te ha dado seguimiento. Para el pasaporte. Ahí tuvimos que poner otro foquito No, ya lo tiene. para que lo usara el área del comedor. Lo del
Lo de la visa Lo de la es en el visa. consulado, es donde te toque. Hay uno que está en el centro de Monterrey, en Hidalgo. Si ella ya tiene la visa, Y hay Ya no, otro, ahí ya bueno, no. entonces nos mandan a... no va a ir a hacer. Miren, ahí anda un perrito callejerito. Pero si ya casi unas huellas nada Sí, más. pero ¿Quién es? yo no, ya no ¿Quién quise sabe? lavarla, se me pasó. Pero vamos a darle de comer. 8. Ah, no, entonces sí es Sí, como primera vez. Vas a ir a Santa Catarina, eso es más. ya. ¿Qué onda, perrito? ¿Cómo te llamas? Véngase, mi hijo. Vente. Intenta en otro lado. Bueno, porque se creía que estaba en seguimiento, pero personal. ¿Qué les parece si le damos esta pierna de pollo? Ten. Téngase, mi hijito tan precioso. No lo conocemos, pero se merece una piernita de pollo. Es transferencia y es Claro que sí. de cuenta a cuenta. Una transferencia bancaria. Y ahorita le dimos, mira, ya va bien chiflado, ya va. Allá se va a ir a acomodar a un lugar que él quiera y se va a comer su piernita de pollito. Está en el aire todo. No le dio secuencia. Ese ruido le hago porque después les voy a platicar por qué hago ese ruido. Miren nomás. La unión de la familia. Aquí estamos festejando de que mi hermano llegó de Estados Unidos después de 23 años. Aquí anda y anda muy contento. Que lo de ella era fraude. Aquí anda muy contento. Ok, no pagaste. Y lo que falta. El 27 cumpleaños Vanessa. Bueno, cumple el 31, pero se la vamos a hacer el 27. Y luego cumplo yo años el 14. A ver si se quiere quedar este vato para el 14 de febrero. Y pues voy a hacer algo igual, algo sencillón. Sí, estamos tomando whisky. Un whisky. Tranquilo, McGregor. Un McGregor. Pero en familia. No, así no es. Aquí estamos. Van a ser las 11 y aquí seguimos. No pasa nada, o sea, vuelves a... Mañana nos ponemos al corriente con los videos. Bye.